umongino yo mukuru wa ase Kinyorugie Chironge meya Kiamukama Division Kiamukama Ward imenya bari masaba county ya Kisii nigesokia ase barasa yakorekana litikulia lero ase Chinsemecho na kubolia amate amona abanyakenyoro amona abagambi bonsi abanyareko bakuimuka bakumokonya na kumuikange kigima elikugayana engusanano yugendete kwenekiwa ase nkayaye anene igoro yendemero korengana no mungino yo nigabeire gakoerana goteba buna endagera amone chimbebe nigo byabete bigosaliwa eyo ya moirerere gutwara obwoba ase obogima bwaye igento kya moirerere wesokya nako yakwanira yo ase barasa asabire gakulia obokonyi muri kito Wycliffe Tyson Manyara na ikirana ase Chinsemecho na gutwariganira roboti urwo Raeli Nyanjama Ontita oyore omongina omoke ugatatu bw'omugaka Stephen Anyona murefu nigo atameire eamate abanyakenyoro amona abagambi komokonya kukaganyana omugusano bw'endemero ora asenga yaye endagera amone chimbebe nigo chiaba chigosaliwa eyo yairerete kurangerie parasa ase Chinsemo ekyo lero igo nachichaiga n'abagambi baminto asengecho yeri ugiri abiriri bwakorwa omugaka Anyona muina bwamira nimbororo bwoboremu omugaka Anyona abwata abangina batatu mongno munene akuru kwere na abwata abamura batano uyu kabira akuru kuroda igabwata abamura babiri uyu gatatu Rael igabwata omumuro oyombo akirega iga imbwata bakongu isumbogete na tubolimo bwana no mugaka na Anyona ekerango bolimo akanga buya tukangalie namba akanga akambe kiresi pakaba mbaro ba tupatato akatobekera twensi kerato bekera obolemo bwaerire nando mbokire bina konseriere ngandu asobolemo butamanyetio obutere kinyomba cyane yani urabwana obutere okolire obutere cyane okolire obutere matoka no okolire ebituma byano obutere okolire kimbwati kende ngolia korengana no mongina Raeli omugaka oya Stephen Anyona na baterete obolemo asichinga kichaitire na kera omongina nigo abwate etaito didi yaye kurende bono omugaka oyoye nigo abeire gakumonchokera na komorentera liberera na nigo baikanirie ase kigambere kenene na ekigambere kyo nigo getaranyara kuna cha gosego kora ekina ekyo nasengenjo toseri ukoryenka aso wengeto seri motara imoka abande mbacha bakarigereria ng'akie mochiora bigo motara imoka moike kamarenga na kio mochiora biri gati na mogwanja nganto seri no korara atokorara simichi sensa atogwato bwa batoko basariri ne mioro gego tebe kananga ekerobo mubu atetwe omongina Rael igaro jitari go transfer yetari yaye na ende go chiaso mumura bokali go direct ase yetari ya Ruben as Oseka Anyona abanyakenyoro na eamate nigo baikirana ase barase iyo na gotebania asobwa mabuna omongina Raeli Nyanjama Ontita nari no busibore na obwene bwaye kogenderera koba asendemere iyo egekokera buna asita iyo agochia na indenere obwatete ito didi anyare koganya ekigambero kenene inakike gochi konacha ekina ekyo ayanje muhamate wekenyoro ayose mongino obwata bakon mwakoye mbwa mwabo nimanyete obuguma bw'omukiye mongina Raeli Anyona iyo mintana yo mwakoye namunyomete officially noremba korte nyangiya iyo mission osega serikali abamate bakwanira amangana bali barengo including bali batetobole a community yamanya gotebanga omongina Raeli nere bamanye tobogole mubono bwaye asikwe mbaka bali bagoteba baboirire balente land register mugaso igora beke chipekon tomanye buli mubwa Raeli aseboigete nabo mwante bya bamate ase barase yeyo abagambi abo barengeo mbanyara gukwanira chisemi oborendi na ayande ayarengete ekenyoro ekegima omwana oyo nko muimo kubuna toreiga imuire mbake school bune directive ya rwetu aso igwime unconditionally asome gosebona tado twateba kuripotera gatembe kurwa Kiamukama Ward Nyaribari Masaba Kisii County nje Wycliffe Tyson